Аӡәырҩы ахьӡи аԥшеи змоу аспортсменцәа ааӡахьеит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкола номер 1. Аамҭақәа зегьы рзы арахь аҽазыҟаҵара иныҟәоз аҿар рхыԥхьаӡара маҷӡам. Араҟа иҟоуп 14 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым аспорт хкқәа, арахь иаҵанакуеит аӡсарагьы. Дарбан хәыҷызаалак дшыхәҷу аӡсашьа ирҵатәуп, шаҟа ирласны иҵо еиҳагьы изеиӷьуп, избанзар аӡҭалара, аӡсара ауаҩы имаха-ишьаха арӷәӷәоит, игәабзиара иазеиӷьуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аусура иацнаҵоит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахь иаҵанакуа ихәыда-ԥсадатәиу аӡсаразы асекциа. Аԥхынтәи аусурақәа ирызкуп иахьатәи абри амш, ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара амшын аҿы. Абасеин излаҳамам ала, ҳара иҳамоуп атренерцәа, ахәыҷқәа зыҟазҵо амшын аҿы аҽыкәабара, аӡсашьа дырҵара. Убри агәабзиара иадҳәалоуп. Сынтәа нас аҵара шықәсы зынӡаск еиԥшӡам егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәан, убри иақәыршәаны азин аныҟала ахәыҷқәа адәахьы рдәылгара, насгьы абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵара, убри инаркны ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара иалагеит. Есышьыжь асааҭ 8 инаркны 11-нӡа Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол азыҟаҵаҩцәа амшын аҟәараҿы ахәыҷқәа ари аспорт хкы иазыҟарҵоит. Арахь иныҟәо рықәра фышықәса инаркны ашколтә қәра аҟынӡа инаӡоит. Азыҟаҵаҩ имоуп азин 15-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа идкылара, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭаацәа ргәацԥыҳәарала аҽазыҟаҵарахь иныҟәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. У нас идёт именно спортивный тренировочный процесс. Обучают плаванию стилем кросс, брасс, на спине и баттерфляй. Один раз в году, то есть в августе, в конце сезона, ежегодно мы проводим соревнования по плаванию среди различных возрастных категорий, то есть самый младший возраст, средний, старший, по этим четырём дисциплинам. За последние 7-8 лет только один раз мы смогли своих детей вывести на соревнования в Сочи. Ҳара ҳтәыла амшын излаԥну ала ас еиԥш иҟоу аспорт хкы арҿиара ахәҭоуп, аха убри аангьы иазгәаҭатәуп, аӡҭарчқәа рыҟамзаара иахҟьаны аӡсаратә спорт хкы аҩаӡара ҳаракы шамам. У нас нет бассейна, и это самая большая проблема не только для нас, но, наверное, для всего города, потому что бассейн — это прежде всего техника старта, техника поворотов, это техника плавания по дорожкам, то есть он нам очень необходим, потому что на море не всегда такой штиль. Есть и волны, и шторм, и грязная когда вода, то есть и холодная. Поэтому очень много причин таких объективных, когда невозможно проводить занятия. Араҟа иҟоуп ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны аҽазыҟаҵарақәа рахь иааиз. Иҟоуп иара убас акыр шықәса раахыс аҽазыҟаҵарақәа ирхысуа. Сюда я хожу именно с 7 лет, ну, каждый год, получается, по 3 месяца с 7 лет. И я могу всеми четырьмя плыть. Дельфин, спина, брасс и кроль. Последние соревнования, что были, это был, по-моему, Swim Сухум. Это, получается, на километр и на 500 метров два заплыва было. Ну, вот это из последних соревнований. Аспорт школқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟны иҟоуп, аха аӡсара асекциа Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкола номер 1 аҟны мацара ауп иахьыҟоу. Арахь имҩахыҵыр рылшоит агәазыҳәара змоу зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.